Premi? Sì, adesso sì. Lampeggia? È rosso, un LED rosso.